Pendant que Meta construisait des parcs d'attractions vides, Microsoft et OpenAI construisaient la nouvelle électricité du 21e siècle. Je trouvais que c'était quand même intéressant. Le 80 milliards du métavers, c'est officiellement devenu le billet d'entrée le plus cher de l'histoire pour une fête où personne n'est venu. Il commence à me connaître, Gemini, avec Ah, ses c'est bon. conclusions. Le 80 milliards de dollars, c'est le coût du 80 billet milliards pour. du métavers, c'est officiellement devenu le billet d'entrée le plus cher de l'histoire pour une fête où personne n'est venu. Wow! Ouch! Ouch!